te ovel le i ekipa. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Ikeren tumen ko Allaheskoro šelo. Koj si? Muhammed alejhi selam si Allaheskoro šelo ki dunjaja. Ikeren tumen ki leste. Kurani Kerim si Allaheskoro šelo. Ikeren tumen ki leste. Leskoro hajati hem postapka. Leskiri implementacija, e Kuraneskiri implementacija si o šelo Allaheskoro ki dunjaja. Ikeren tumen ko odova. Amen zapostavingjem avdive o ittihad, but kolaj peraja ki tefrika. ولا تفرقوا. Allah Teala zabraningja, sar so i zabranimo balano mopral, ej efendija manuš soske mislinea kaj haliljan, ilimi isi tu, džando sijan, otkrovenie doživingjan, prosvetlingjan tu, nešto haliljan više amendar. Toro ulajbe akale medžlisestar si fitna hem so? Tefrika. Allah Teala odova zabraningja sar o alkohol, sar o balano. Tu ko odova maili sijan, naklonimo sijan, hem isi tu istikamet, nastavinea ki odija cil želbaja. Kova sunneti našavdi. Kova ittihad. Dikhen e muslimanen, kobor ulavena. Ka holjanel okole džamijake, ko kova hodža kađa. Lestar ka holjanel ko či balane džamije kađa. Te arakla pa istomislenikja. Grupacija kere. Lengiri tema gibet ovel. Sunneti si te na andine e manuše so nane prisutno. Sar vakergjem? Isi tu muka. Isi tu sumnja, isi tu derdi, steginela tu akate nešto, na sijan rahati, džave beš ker lafi, face to face. Akava si sunneti, tu akava našavgjan. Ake o sunneti so našavgjan. Ittihadi ümmet si farz. Dovoljno oštro baro sunnet. Našavgjan. Ihlas. Ihlas našavgjan. Iskreno namera jekhe bućake našavgjan. Te leljan le ko džemaati, te leljan le ko safija, te leljan le ko pralibe, te leljan le ki halka, de le vazife, dužnost, ker hizmeti, mrza sikavela. Troma othana. Mora te podsetine le. Te javine tu te avel. Te rode le pa nešto te kerel. Turnive da kinisa. Mora vaver sila te delujnel upri leste, te nasočinel. Ali te alo dži ki situacija te povredine leskoro nefsi, te phage leskoro ego, te phage leskoro kalbi. Ov doborom garazi ki peste ka džangavel, ka počminel doborom hizmeti, demek, ko anav hizmeteske hizmeti te kerel, i mrza akana našavgja. Nane leske pharo, pali buti umorno te džal ko okova kher, ko okova kher, ko odova amal, te avinel pe okoleste, duplo duripe, te kerel jekh halka, te arakhen pe ki ideološko zajednica. E dži inati hajreske akava na kergjan. Hajreske nikas na kedingjan. Hajreske nikasaja na bešljan. To komfor na rumingjan. Keda sine u pitanje hizmet, emri bil maruf, nehi anil munker. Ali keda i u pitanje tefrika, razdeli pa vladej, phag o maro, phag o džemati, sikav koj sijan sine tu, kaj bizi mande našti, dikh amen so šaj keraja, onda sijan uspešno. Akava sunneti našavgja. Koj ka džangavel le, milja sevap. Ajde bujrum, so valjani, ihlas te džangava, rija te mudara.